Hat 40. Wallah a Ssi Ḥasan ar tɣẓalt. Ssi Ḥasan, inna ad lliɣ ntta, ila bismillah wa billah nudd ɛraw i bab n tgeldit Ṛebbi wali timzaln. Ɣir yallah a Ssi ɣ ra ncwur, han tafruxt tujad. Yallah. Aw yallah a Ssi Ḥasan, bismillah, ad ncwur. Ɛla barakatillah. Bismillah. Sir a Ɛumar, ak ssxṭɣ ddunit ula ɣ lixrt, ad ak izgur iggur-ak. Uhu ya, tad as ur ttinit ɣikan, hati win ayan. Nekki berraɣ-t. Ini ɣar ma d am isker. Yucka-d yiwi tamɣart-nnes lemdint, inna ur gis thenna. Ma d tistrit? Acta ti tamɣart-nnes ayan. Max ma d as txaṣṣa? Yad ar izud mummu n tiṭ-inu. Wa ḥeqq Ṛebbi tarwa-yad, iɣ gan bla tabbayt n tasa. Ha yiwi Ibrahim ikki ɣilad nit, ikcem-d, ɣikelli d-yiwi laxbar. Istahel Ḥanan, a ikcem lbit iqqen-t-id f ugayyu-nnes igga burrgis. Hanna daxxan tamɣdart a tga. Uhuy, Ḥanan ssneɣ-tt, illa ɣin kra, ur ta d ibayen. Ma d aɣ inni illan, ma ɣin ur illin, ma ra ɣin ili, balak. Ḥanan, ma kem yuɣen? Ur akk bayrat lli d lxaṭer-nnem. Ẓriɣ-kem ɣar tfist. Hati sawleɣ s-im. Ɛumar, rad ak-iniɣ ma d ak beɛda isem? Ḥasan. Ɛumar, rad ak awd iniɣ a Ḥasan. Nekki han flɣ-k i Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, id yak yasi lḥeqq. Kiyyi ula ḥetta sul baba, flɣ-ken i Ṛebbi. Max ma d am ḥenna skreɣ? Lliɣ tessent is ku riɣ. Ma sul trit a lliɣ teftit ar teskart tẓwir ɣ lewraq kiyyi d baba ittahal tsebsis. Uhu ma d akk teskart ɣilad. Is ka tehlek tudert-inu ula ḥetta tinek, amma nekki han ur kriɣ. Bellati a ta, bellati, bellati, bellati. Ɛawd-iyi kullu ma yejran. Ɣayad illa gis kra. Ma rad ak sul ɛawdeɣ? Yak nekki lliɣ ssneɣ is nn tuckit tawit n lɛdul, rewleɣ ftuɣ dar xalti. Teftum kunni tawim Zzahra, tselsim-as leḥwayej-inu, teftu-tt-ini ɣ leblaṣt-inu. Uhu max nekki ɣilad ḥelliɣ-ak? Hati nekki Ibrahim iwis n ɛemma d riɣ. Bidd, bidd. Aya, tafruxt-a tazzal, yak ur gis izzakra. Irwas ukan izdeɣ kan. Yallah, nfta nẓer ma s-ttiɣ. Uhu ya Ssi Ḥasan, ma nra lmacakil. Iɣẓan-ak a Ssi Ḥasan, afgan is ittruy lmacakil. Awa sidi, bismillah tani. Is d ass yad lli ur nufa nra bla tafruxt. Qaddaɣ la carte yak beɛda-s. Ubi Rebbi, qadar ur tḥaḍer bac ad tesni. Lḥaj. Anɛam. Ɣar ɣer i tefruxt, ma kayen muckil. Uhu, is llin ɣas tafruxt, ar bahra tḥeccam. Ḥbas. Ur nra lɛaqd ar iɣ-zwar neẓra. Ma ra tẓer, ma ra tẓer. Necki Rebbi ar n-dgmeɣ umerwas. Awa ini ɣikan. Mamnk? Ur as-trt ittahlt, max zay lliɣ a gigi tṣṣata tamɣdart? Tamɣdart, inna-k as-tt-igan. Bellah lla illi hwan a waldim. A ɣikad lli tẓẓerẓak lḥayat-inu ar tẓẓerẓak xtinem. Hati nnan-iyi-t medden ur ten-umneɣ. Wala inni ra s-t-id-tawit ɣar ɣ ugayyun. Inna dark illan, teskert ay abergag n lḥaj. Wa, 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 ɛibad Allah, taḥeggart aya. La, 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 taḥeggart aya. Taḥeggart aya. Taḥeggart aya. Taḥeggart. سبحان الله العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربي السي حسن سامح يي. نكي والله ار نيغ اس د تيويت لخبار ي ما يجران. أما إس دارم تلا نمرة ن التليفون ن إبراهيم اللي كم يتيرين؟ إيه يا ربي تلا داري. واخا. ألو رشيد، لكم يي د غيلا غيلا. كرا ن لهنا ور يلا. سبحان الله العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. واد غيلاد ا سيدي راد ساسغ باش أيوت النيفو يلوح يي تاركا د سوسكا. هو الحق. ويا سايت شلي بيكا. لا خدوري غير. باش أيوت النيفو غير ديريكت س وغرابان. باش تكون كيحرر أكبر. الحاج، والحاج. نعم. واه، راك يقرا غور يسفل. غير تقابلت إزران زود غير دم. ماخ ور تسنت ما يسكر المسخوط اللي كان حمو؟ ما دا غ يسكر غان؟ يوت الزهرة غ وكايو، إبجا كايو نسين غات. وكا كي غاتك. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما دا سكر؟ الناس ورا سرك تهلو. الناس راه كي تصاد. يشورا اللي غ إبجا كايو نسين وزرو، يشورا اللي غ تينغا. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا غزاي لا غانغيلا. هان غايان. ومزنطايت ودوار. دوغار. ارتقن الجدارمية داشكين. نغنيت بس فات بني إبراهيم هو دوبني الشانداري تزال. هوي. إبراهيم دينا سور غين موسن. هوي. لا حول ولا قوة إلا بالله. تفضح فيها. ما غزا نسكر غير كذا الحاج. نروس. أرتي تاوت غير الأخبار هاشني. إتي نزقيقي. ورا دان سيتي كرا. اللي غا نروس.